Kublai pi baru kita baju kesan ke channel kejongi ngintang ngilai ISBT Interstate Bus Terminal dan Moyong nama taban late Kelibot di kena election MDC East Kasihil District permentang ilapoy hangnya Molai Petrol Pump baru kali kila hialot ISBT nomor kidan kumbak khat lightly ki konstituensi East Kasihil untuk ke Shillong bersabar Shillong makin nyobot ISBT kena kesin ke Benengkong ISBT dan nyobot kebot nam tak election MDC kena talong simenta berwantra benong kamyatan yang so Shillong beberapa kebot distrik Benlong Polo dimenta kesini baru kam jengai tak biaya kejat tak kilap type nomor haduk Moyong dalam peluang Polo tang nomor peran nena PB tu kajian bah 10 dimenta setiap nomor haduk prabajem setiap sedang kejeng nyobot kita kiba job kinsa kin hoi sesyat kemen nadu Moyong hadu konstitusi joki kita kibaram kila nadu dang setiap kila mi melipai selian ni skamba tanono keperti ni unono kurtong bejob sibet ndai ban pecilian kemat lada iwai keperti geram ndai kepet bah nakong iya pecat benda kenang bakila pecat benda juli kalong ndai skam tang pai hari di store hendak bersiap ni skam bang bagan aku ba bejob ni skam bang nyok betau ya kasi isi skam lada job mana-mana ro ini ban penting na betau ya kasi dai ban wanra kerja secara administratif nomor ba lada wanra administratif kan bucing ekor kom secara secara bat kom juro kan perkelumari kipet ba ini skam ba kini seperti ada job hadiat lagi job bonro sekarang bagi dia tahu ya ke step committee berapa tahu ke step committee kinyo mesin syar kambah susu ya kan district council ada yang Kasihil dan ada Janjai Hill so kujo kublai sebon itu bara ini sekali biang sebel andalah jadi begini buat